Hello. Are we on? I think so. I think so. Heather, long time no see. Long time, guys. We missed you so much. Jokes for mikið. Við vorum að ræða þetta. Við erum búin að sakna tilbúðsins. Jó. Þannig að það mjög góð svíti. Jó. Það þýðir bara að, þú veist, we love you. We love you guys. Og þú veist, þið kannski eru eitthvað að vera eitthvað það lengi án okkar. En við erum ekki búin að taka upp síðan í apríl. Nei, já, síðan 9. apríl. Já, svo langt síðan. Það krisi. Oh my god, sko. En við tókum alltaf upp einhverja 2 mánuði. Já, fram í tíma. Allan apríl og allan maí. En... Og júní. Nei. Jú, var bara pási júli. Nei. Það júní núna. Já, það er pása núna og það svo byrja eftir júli. Við erum að byrja eftir núna. Duh. Við erum að plana allt á fullu, að byrja tökur og byrja alls konar spennandi hluti. Nei, sko, þetta verður svo skemmtilegt. Þetta verður svo skemmtilegt. Það er svo mikið sem ég langar að segja þeim. Ágríns. Við getum ekki alltaf þetta alveg strax, en það er mjög stutt ég að segja ykkur það. Mjög stutt. Það er bara... Mjög stutt. We're talking about days, sko. Þá getum við sagt úr alls konar skemmtilegt sem við erum að gera sem að... Já, við þurfum ykkur til að taka þátt í. Já, þetta er... Já. Segjum ekki meir í bili en við í nokkra daga. Já. Og... Já, herðu, við erum að gera svolítið núna. Ætlum að taka... Ég kann ekki byrja fram. Mukbang. Er það mukbang? Mukbang. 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 Bang bang. Mukbang, held ég bara. Já, mukbang bara. Hvað annars? Ég veit ekki. Ætlum að taka svona mukbang. Whatever that's... Mukbang. Hvernig sem að segja þetta? Hvað stendur mukbang fyrir þó? Nei, ekki hugmynd. Ég er lóki í nóhugmynd, sko. En við erum að sjá marga youtubera gera þetta. Mjög marga. Og við hefum fengið request frá ykkur að... Já. Var svo mikið læti þessu gósi. Já. Að gera mukbang. Eins og við heldum að þessi pronunsað. Eating show. Þetta er bara an eating webcast trend that originated online in South Korea. Ó. Oh. Sko, vanlega er þannig að þú ert bara með geðveikt mikið að mat. Já, við gerum það næst. Já. Það er ekki geggja að vera með sushi eða eitthvað. Já. Bara að pröfa alls konar sushi. Ok, næst gerum við sushi. Næst gerum við sushi. En í dag, á boðstólum, erum við með Pad Thai. Pad Thai. Lala. Sjöna... Ég elska Pad Thai, en... Ú, ég vil extra spicy. Svona vekk extra spicy. Ég er með ræki Pad Thai. Þú ert með kjúkling Pad Thai. Kjúla. Ég hef ekki bara Pad Thai síðan ég held að ég hef fengið matræðun. Þess vegna, þú skiljið með út þorrur sáttir. Þetta er ekki samstæður, fyrsta leið. Ok. Og... Já, ég er komin það langur tími að ég, þú veist, ég er ekki lengur hrædd. Ok, ok. Þú veist, það elskar engin meira Pad Thai en ég, sko. Þetta var alveg hrikalegt að þetta hafi gest við þennan mat. Já. En líka þú ert mjög góð í að búa til Pad Thai sjálf. Já, Marti var alltaf að búa til Pad Thai. Já. Hvað, þetta bara auka nýttur? Já, ég kipti, nei, ég fekk auka. Ok. Vildum. Þetta er líka spæsinn undir ef vel. Ok. Því ég veit að þú báðst ekki með extra spicy en nei. Það er alltaf gott. Það er alltaf gott. So good. Herru, er það þá bara að digga inn eða? Já, held að. Ég aldrei smakkað rækjur Pad Thai. Það er svona aðal dæmið í Pad Thai, það er rækjur sko. Það? Já, ég held að, veist, ef þú ferð til Thailands eða eitthvað þá er alltaf rækjur í, sko, ekki kjúklingur. Ég fór þegar ég fór til Thailand, svo held ég fengi bara ekki með neinu kjöti. Já, grænmetis bara. Já, bara grænmetis. Það er mjög gott, sko. Ég fæ mér oft þannig. Það er svo gott, sko. Er það? Er það grínast? Nokkuð langt sér ég fengi með Pad Thai. Svo er ég bara með sótavatn. Ok, vá, þetta er geðið gott á þeim. Þetta er ógæslega gott. En já, þessi youtuberar sem eru alltaf að gera þetta, þá eru þau bara með helling af mat og eru bara að smakka allt og þú veist, þau eru bara stundum verið í klukkutíma bara. Já. Að borða bara alls konar. Þetta er ekki að skrýta því að þú veist, þetta varð gett vinsælt og það bara einhvern veginn fóru, eins og við segjum, bara gett margir youtuberar að gera þetta og maður bara svona, hvað, samt horfi ég á svona. Já. En samt hugsa ég, hver horfir á fólk borða? Það er eitthvað við, held ég, að horfa á fólk borða. Já. Þú veist, ég er alltaf að horfa á Bretman Rock og Mökkvæðin hans og það er bara svona að því maður líka kannski maður sem að sé bara með þeim í bara að spjalla og þú veist, það er svona mörg svona samtöl sem vera til þegar maður er að borða. Öll okkar samtöl eru þegar við borðum, eða um bílnum. Já. Já. Eða fyrir framan, eða í podcastinu. Ágríns. Við vorum einmitt að pæla
segja okkur hvort ykkur finnst þetta góð hugmynd eða ekki með teboði, vorum einmitt að pæla hvort við ættum að vera með svona, þú veist ef maður fyrir teboð þá alltaf svona snittur og brauð og eitthvað svona og við vorum gett að pæla hvort við ættum að hafa þannig á settun okkar en þá of freistandi, ef þetta fram, þú veist þá alltaf að taka já, bita, en hvernig heyrist það í mækana verið það eru sumir sem eru alveg brjálaðir þegar við erum búkljó já, reyndar heitir þetta ekki búkljó? Jú ég hef aldrei heyrt þetta orð fyrir þú sagði þetta ég var bara já, þetta svona ok, nýtt orð í orðbókinu mína ég ekki með mörg orð þar, sko veist hvað, ég var að læra nýtt orð hva? Gildishlaðin þú fyrir það gildum með það? Já, veistu svo, þú veist maður á ekki nota orð sem eru gildishlaðin í gegnum þú veist, en maður að tala með eitthvað viðkvæmt kannski hvað þarf mig? Nei gildishlaðin þetta alltaf nýja uppbórsvörum mitt ég skil ekki þetta of gildishlaði orð fyrir mig gildishlaðin? Já þessu, já ég veit ekki hvernig að útskýra þannig ég múið nota mjög mikið þetta eitthvað sem nota rétt að mér það mjög skemmt þetta orð Þú ert alveg að borða með prjónar og rétt Það ekki? Jú, það ekki Svona, þú veist Það alveg margir sem geti ekki borða með prjónum En ég þóla ekki að borða núlegur ekki með prjónum Nei Ég heyrði líka einhvern tímann að Ég kannski vera með En fólk sem þú veist Í megrun eða eitthvað þannig, ég var alveg að heyrst af því Að sumir einkaþjálfarar Mæli með og borðir hluti með prjónum Að því að mað Ég var bara hratt, þá fattar hann að ég hans ég orðin sattur og þá áttu líklega að borða yfir þig Einmitt En ég var bara hægt Þá áttu bara svona, ok, ég harga sig ekki meir Einmitt Það má ekki endilega að borða yfir sig Einmitt En já Þannig að þú veist Við maður byrja að taka upp Bara meira prjónar Já, það er bara hvað morgun hvernig er með prjónum Hára grýt Nei Það er bara mikið stemning, eitthvað Svo gaman Ég var alltaf Ég var ógsta lengi og þið veit þið sem þú voru sushi að ég held að Tokyo sem sé að getur fengið svona barnaprjóna Já Ég var alltaf með hann uppast þig Svona sushi alveg okkar Já Það var klemmu Svona klemmu, það er ógsta þægilegt Þannig að ef þið eru órugt þá getur ég Ég hef séð því með hann eða ekki Þannig að ég var alveg svona, ég er alveg að gera þetta I'm doing this En maður getur byrja á þeim Já Og svo fætt sér yfir Þetta er taktík sko Þetta er þannig Alveg fyndi ég að maður kunni þetta Af því að þú veist, hvað kannski skrítið hvernig maður heldur á þessu? Já, ég held nefnilega eitthvað aðeins öðruvís á þessu heldur en þú sko Jú, mitt krossast ekki Ég veit eitthvað því að ég sé gjörðu rétt Nei, þetta bara virkar hjá okkur bæðum Er það ekki að eina? Þú veist að þetta fari af disknum upp í munn, eða ekki, the point Sýkir Og ofan í maga Já Herru, við getum svona sagt þeim eitt Ok, hvað? Eða það ekki Einn af okkar allra uppáhalds sjónvarpsþáttum er að byrja eftir Já, Love Island Nei, sko, nú talaðum það er bara að byrja núna 2008 Það er bara eftir korter Ángríns, eru það grínast Og hvað ég er spennt Ef þið hafi aldrei hort á Love Island þá byrja ég núna Þá bara pröfi að taka fyrst skipti núna og that's going to be worth it Ok Til þess að vera svona inn í þessu núna Þú veist, ég myndi ekki segja að byrja á seri 1 Nei Byrja ég bara á nýjustu seriðinni Já 2020 Eða Molly May seriðinni Hún er ennig góð Það var 2019 Já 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 Með eitthvað hérna Hvað er það? Ég veit ekki, eitthvað svona kott bara Æ, takk En hérna Hvað ætlaði að segja? Já Af því að þetta er svo fucking margir þættir Það er nefnilega málið Og þú vilt vera, þú veist að taka speed dial bara Já Get the point, skilurðu En, ey, þú þarft ekki að vera búin að sjá hérna seríurnar til þess að tengja við nýjustu Nei, ég held að ég byrjaði bara á einn seríunni bara in real time Já Þegar ég byrjaði að horfa Ég var ekki búin að horfa neitt annað Og svo tókstu bara hitt Já, svo tókstu bara hitt eftir á Það er nefnilega málið Þannig að þeir sem hafi aldrei pröfa Love Island þá pröfum við þetta núna með okkur af því að við ætlum Það hegi? Jú, við ætlum segja Já Ok, ok Þetta er bara Það verður eiginlega líklega til þess að standa þetta Já, það er rétt Ef við segjum þetta on camera þá gerum við þetta Okkur langar lofa. Já, okkur langar að recapa þættina En vandamál er að það er alltaf nýr þáttur hvern einasta dag fyrir utan laugardag og sunnudag Já
á laugardögum kemur svona óséð efni, já. Þannig að við gætum ekki recap eftir hvernig einasta þátt. En þú veist, það væri svolítið, þú veist, hvað myndir hann að horfa á? Það eru bara svolítið þurft. Já, þannig að við ætlum að recapa viku eftir viku og gefa þá út sunnudags þætti recap Love Island this week. Þannig að, eru þið ekki 12 vikur eða eitthvað? Jú, þetta er eitthvað þannig, þetta er, þú veist, þau eru þannig 12 vikur. Fyrir okkur er þetta 1.5 mánuður, cirka. Já, 2 mánuður sem þau eru þarna. Já. Held ég. Ég held að við sjáum þetta á svona cirka 1.5. Þetta er auðvitað enda í ágúst. Já. Byrja núna í júní, enda í enda ágúst. Þetta endar, nei. Heldur ekki. Já, er það kannski að byrja seint núna? Já. Og með að við venjulega? Já, mér finnst það. Mér finnst þetta sem sé að byrja. Ég man ekki hvernig það var alltaf að byrja. Það var aftur alltaf að vera sería í fyrra. En var ekki út af freaking COVID. Það var svolítið betra sería, thank god. Já, thank god. Það var eitthvað nýtt dæmi hjá þeim. Þannig að fyrir allt COVID þá bara fengu við seríu. Já. Þessi næs. Thank god, sko. Ó, mér líður öndsins þessu 5 ár síðan það var. Það er bara 1.5 ár. Já, ég var að horfa það út í Boston og ég man bara ég hljóp heim eftir skóla að ég fann einhver síði sem var að live stream þessu. Já. En ég gat horft, þú veist, á sama tíma og þetta var að gerast í Bretlandi. Og ég bara hljóp og það var ekki að fyndi það var, þú veist, bara einhver gæi heima á sér að streama sig gegnum tölvuna sína, gegnum ITV. Já. Og hann var alltaf að tala í auglýsingar hérna. Bara alltaf að segja ykkur sína skoðum, bara oh my god, what the hell is she doing? Og ég var bara, yeah bro. Bara so invested bara. Já, so invested. Og svo var hann alltaf eitthvað, hey, follow me on Instagram og eitthvað svona, þú veist. Bara geðvægt venjulegst úlingsstrákur í Bretlandi. Ertu að follow hann? Já, ég er að follow hann. Hún er besti vinur. Og við verðum það í. Já, það hugsa, ef hann byrjar eitthvað að streyma aftur. Nei mitt, þá var þetta góð leið að fá followers. Já, hann jóks. Þannig að við ætlum að horfa alla, að recap á sunnudögum hvað okkur finnst. Við erum pottefrið með ólíka skoðanir. Ég er bara að fara að taka notes, sko. Ekki líka, ég er bara að fara að horfa á þetta, sko. Við erum að fá svona Love Island bók til að fara í notes. Já, og getum við fengið okkur vatnsbrúsa? Já, mér langar svo eina vatnsbrúsa. Ok, við ætlum að finna hana eftir og panta okkur. Já, veit ekki hvað vatnsbrúsa er að tala með, að tala með svona vatnsbrúsa. Hann er æði. Þannig já, við ætlum að recapa með ykkur, þannig að please horfi með það, því að ég elska að heyra skoðan annarra. Sko því að bara eins og því að ég var að horfa á þetta vetrasýninga, þá var ég alltaf bara með Twitter opið og var að fylgjast með hvað allir voru að segja live. Það var svo skemmtilegt. Þannig að það verið ógæslega gaman að svona, þú veist, að því ég var alveg verið, og við höfum öll verið í þeirri stöðum, voru að horfa þætt og enginn annar er að horfa. Og það var svona, ekki þá ég tala um þetta. Glata. Já. Þannig að við okkur. Já. Og við elskum Love Island. Og það er alveg furðulega margir, það komur óvart, það er ekki furðulegt. En það komur óvart hvað voru margir sem höfðu áhuga á Love Island þættinum okkar. Ekki eðlilega. Þetta er mjög stórt hérna á Íslandi, sko. Við erum miklu stærra en maður bjóst við, sko. Ég var í sjokki. En já. Það eru komin að fá okkur svona eggjabita. Já, veistu það æði? Bara risa eggjabiti. Það er úrslega góð. Ég valdur ekki svona í pataði. Vanlega er alltaf svona scrambled. Já, og svona stærri bitni hérna. Mér finnst það svona gott. Já, mjög gott. Extra spicy. Love it, sko. Við höfum bara, þetta er ekki fyrst getið sem við erum að borða eitthvað svona noodle vibes inn á YouTube. Ekki, nei. Hvað borðuðu við? Álfaspagetti. Já! Fyrir þá sem misstu af hérna álfaspagettiðinu, þá erum það að hætta að sjá það. Já, elf. Hvað heita það þér? Breakfast pasta, breakfast spaghetti. Já, hétt ekki eitthvað breakfast pasta. Þá sérst endur gerðum við pasta. Ég er svo ógæslega hún að hafa gert þetta. Því að ég hef alltaf horft á þessa mynd og verið bara hvernig bragðast þetta. Okkur, og svo var þetta bara fucking gott. Já. Það er sjokkja. Bara ég can't fail, skilur við. Þetta er sykur og spagetti. En hversu oft erum við ekki sykur og spagetti? Aldrei. Nei. Það er sem maður myndi halda að þessi hlutir fara ekki saman, sko, en ég mitt þetta var ondjúst gott. Ég var bara, I'm having another bite, sko. Ég held að vera bara hendi sínum leið. Já, Elf Breakfast Pasta heitir þetta á channelin okkar. Find it. Find it and watch it and make it. Við þurfum að gera eitthvað annað um jólin. Hvað er mæst? Nei, við erum ekki að tala um jólin núna. Nei, ok, ég hægt. Það er sumar, við erum bara að bíða, við erum bara að bíða óslega lengi þessi sumri. Já. And it's here. It's here. Við erum ekki að tala um núna næsta hlut, við erum bara að njóta í núni, það er svo mikilvægt. Við
Við kunnum það ekki. Yeah. Ég var að segja við þurfum að taka okkur á í því sko. Já, við erum alltaf bara hvað næst, hvað næst. Ég veit alveg líkulegt. Við ætlum að njóta sumarsins. Mhm. Og ég verð alltaf að hafa eitthvað hlakka til. Ég líka. Svo núna var útskrift mín sem ég var að plana að búið að vera bara my occupation sérst tvær vikurnar. Mhm. Núna er bara ég þarf eitthvað nýtt. Já. Og núna erum við svo mikið að fara að gera með tebúari, þannig að... Nú ertu komin í. Já. I like to keep busy. Ég þóli ekki að hafa eitthvað að gera. Ég verð alveg... Sammála. Sko. Þau er svo sammála. Já. Það er bara, þú veist... Þegar ég þarf að hanga heima með mér smástið, þá er ég bara... Það hatum allir. Bara... Enginn er að heyri mér. Ég á enga vini. Ég elska bara að vera á haus. Ég er svo sammála, sko. Bara þú veist... Eins og við morgun skilur bara þegar við vorum að gera eitthvað í dag áður en við byrjum að taka því upp. Já. En bara þú veist að já bara vakna og bara ég er að gera þetta í dag, þú veist það er svo þægilegt. Það er svo gaman. Ég elska bara þegar dagur er búinn og ég er búin að gera helling. Já. Þá líka að sofna maður mjög betur. Já, af því ég elska bara snemma að sofa ef ég bara búin að chilla upp í rúmi allan daginn eða horfa á þætti eða eitthvað. Einmitt. Þá er ég ekki að fara að sofna fyrir þrjú eða eitthvað. By the way, ertu búin að horfa á nýjustu þættina, hann íslensku? Já, þess þeir eru góðir, en þeir eru svo fucking weird, þeir hljóta að tengja þeir sem er búin að horfa á þetta. Þeir eru það weird að þeir halda þér, að þú ert bara, ég skil ekki, ég verð að horfa á næsta. Ok. Mm-hmm. Og þetta er líka alveg svona sem þú mútið fíla, skilja. Þetta er svona drauga, ekki drauga samt, okay. En þetta er svona, já, þetta er svona spennu, en það er eitthvað svona yfirnáttúrulegt. Ok, það? Já. Þetta er sci-fi eða? Lúmst? Kannski lúmst. Ok, mm-hmm. Ég þetta væri bara svona eldfjalla mynd. Já. Það er svona, okay. Bara mjög eldfjalla spóla. Þessi það er ekki til marga eldfjalla spóla samt. Nei. Hérstu að þetta væri bara eldfjallið og bara... Nei, þetta væri bara svona, svo, þú veist, allir hlaupa burtu. Nei, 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 nei. Eins og Popeye myndin. Nei, bara tvennt, nei, nei, nei. Ok. Þetta er mikil. Það er plott. Það, já. Ok. Það er plott. I am interested. Ógislega flott leikrar. Já. Hér er enn stó sem svo fokkilt. Hún er svo flott. Mm-hmm. Svo flott. Já, ég þarf bara að gefa tíma. Ég hérna, er ekki búin að sitja sniður og horfa neitt síðan þetta kom út. Nei, þú líka varst með útskrift og bara hvað, tveimtum áður en já. Þetta kom út. Já. Nei, nei eftir skrift. Já, já. Þetta kom út sveitum þá. Einmitt, já. Og hérna, ég horfði á smá í gær á sjónvarpið og þá horfði ég á Loki. Já, varstu að fylgjast með þeim? Nú, já, nei, við hvað heldur. Nei, hefur þú? Gunnar fylgjast með þeim. En hann er eitthvað sem beðið mig um að horfa með, en þarf ég ekki að vera búin að sjá allt þitt? Nei. Ekki? Nei. Gæti ég alveg skilið? Þetta er... Allt með loka á allt það. Sko, þú veist, Birta, ég heiti bara að horfa á þetta bara. Þú myndi ekki að prisja eina. Nei, eftir það nokkur. Ég er bara, þú veist, mér er sama þó að segja plott, af því ég er bara að horfa á loki, skilur. Já. Þú veist, þó að það væri lélegir. Það er alltaf bara komnir tveir þættir núna. Já. Og mér er mjög góð, sko. En þetta er ógæslega ólíkt Marvel, svona, eins og maður þekkir það. En það er sama eins og með, horfðu á WandaVision með honum. Hmm. Þeir eru æði góðir. Ég gafst það upp á þeim, sko. Pældi hvað við erum ólíkar. Hún er að horfa á Loka, veitu hvað ég er að horfa á? Lesbó. Nei, búinn. Grey's Anatomy. Ok, það er svona, ég elska það ég var lítil, sko. En ég er að horfa á núna, sem ég er að horfa á núna. Hvað? Prison Break. Og það er geggjað. Já. Það er geggjað. Ég bara, ég get ekki hægt. Ætlum að horfa því fyrst skipti? Nei, sko, ég horfði á það in life bara tíu. Já, þetta var bara... Í gamla daga. Já. En ég horfði aldrei á meira en fyrst seríuna. Ah, ok. En ég man ekkert eftir hvað er í gangi núna. Nú er ég komin að vera komin að það fjóra seríu. Það er nýju seríu líka. Bara... Já, svo mikið. En þetta verður ógæslega svona... Fyrir gett mikið að teygja lopan í endan. Já. Þá er mér svona að herði þeim. Ég var líka bara að Já, já. Ég verð alltaf bara svona obsessed. Já, same. Þannig að það er ógæslega erfitt að tala um eitthvað annað þegar ég er að horfa á þetta. Skiljanlega. En eins og þegar, ertu byrjuð samt að Real Housewives? Nei. Hvað er á okkur? Það er, ok, við þurfum að fara að taka okkur taki, sko. Málið er bara, við erum bara að bíða í, hvað, ár? Við veitum. Við erum ekki byrjuð þar, ég skammast mín. Ég held að sé bara því að þú veist, keeping up var ennþá í gangi. Það er svona aðeins tók yfir þetta hjá mér, eða skilur þú veist það svona þá einbytti ég mig frekar að finna keeping up á netinu fyrir utan eitthvað svona ógeðslega pirrandi að engin íslensk sjónvarpsstöð sé bara með þetta. Ángríns. Bara keeping up og housewives og þetta. Er þetta svona dýrt eða, þú veist, hvað er málið? Ég skil þetta ekki. Af því þú veist, maður þarf alltaf að fara yfir þvílíka krókaleið til þess að finna allt. Ég elska, ég mæla ógeðslega mikið með Disney Plus af því það er fullt inni sem er ekki minnstaðar. Já, og Prison Break.
Já. Út að spó, hann ekki? Út að spó, jú. Láta bara hérna allt þetta fucking já, reality TV. Já, 100%. Það veist þannig að ég byrja að horfa á. Hva? Real Housewives of New York. Það? Ég er alveg interested, sko. Ok. Fyrstu tvær sér er alveg erfiðar, sko. Var það, þú byrjar ekki sem að horfa á eitthvað Real Housewives og sagðir að vera svo tekið upp á túbusjónvarpið. Ég verður að segja að þetta er bara túbusjónvarpið, fyrstu tvær sér er. Ok. En þú leið ekki að vera þrið og fjórðu, þá er það allt annað. Þeir eru eftir mjög góðir. Ok, ok. Ég er alveg fyndið að þetta er svona allt annað heldur en Beverly Hills. Þær eru svo glam eitthvað, þessar eru bara svo venjulegar eitthvað. Það eru bara útlitið, það eru bara hvernig þær eru og hvernig þær bera sig og bara þegar þær eru út að borða þá eru þær bara hérna bara uppstíla það skilur bara. Oh my god. Það með að við í New York þær eru bara alltaf eins. Ok. Það er enginn svona fashion þá með að við þetta sé New York. Nei, wow, weird. En það er kannski Kim setna, það er ennþá að borða hvað 2009 eða eitthvað. Jú, það kemur pottinn setna. Vá, við hérna, ég verð að fara að checka því og ég verð bara að fara að byrja á Real Housewives, sko. Það er svona svo fyndið, það er alltaf einhver ein Brandy og það er alltaf einhver ein Lisa, skilur við. Einmitt. Það er svo fyndið. Það er alltaf þessi sterku karakter. Já. Alltaf ein sem er geðt ung og vitlaus og segir eitthvað. Elskar, ég sakna. Hérðu, við erum bara að fara að beint að horfa á Beverly Hills, sko. Sko, fyrst er að fara að horfa á því með að þið veitum öll hvað það er að borða og horfa. Já, við erum að borða og við erum að borða og ekki horfa, já. Bara fyrir ykkur. Ongríns. Annars getum við að borða og horfa reunion. Já. Úff, we're so nice to you guys. Það er mæl. En já, ég er mjög spennt að horfa á seinni reunion þetta en á keeping up af því að líka bara í dyrka Andy Cohen sé já. Að fucking tala þess. Já, þetta er alltaf vibes þó. Hann tvítaði sko þegar það kom hérna, að það hérna var enda. Þá tvítaði hann bara, please let me do the reunion. Fyrst það átti eru hægt að vera og þær voru bara hvað, herðu, let's do it. I love that. En ég er ekki búin að sjá hann. En ég sá hvað story á Kimmi í morgun. Já, ég sá hvað story, ég veit, ég skipaði það bara. Svo er ég inn á eitthvað svona grúpi sem ræðir svona keeping up og eitthvað. Og það er verið að ræða. Og ég eftir að sjá þetta til þess að confirma það myself. En það er verið að ræða að það er eins og Kim, eins og ef ég skildi rétt, það er eins og Kim haldi í tequila skoti fyrir Kourtney. Og eins og Kourtney hafi ekki fengið sér súpa af 818 sem er svolítið tequila eða Kendall. I don't know. Ég er samt, ég var að horfa á þannig að það voru allar með skot held ég sko. Það voru allar með skot, nema Kourtney tók víst ekki sitt. Tók Kylie? Ég veit ekki. Að því að ég er sunnöð. Það er aldrei sem í stóriðinu andalóðið. Hvað? Hún setti stórið sko, Kim. Endapartinn? Já, með okay. Tequila og allt. Má sjá. Svo, hún hendur í skotið með Kim. Já, Kourtney heldur ekki, hún heldur, sko, Kim heldur sínu skoti. What? Já, what? Og Kourtney heldur í það með henni. Ég bara að sjá þáttir. Ég veit. I know. Hvað er í gang? I don't know. Það var ekki til auka glas eða þú veist. Þegar hún satt hendur á læmi. Býtu, hver tekur skotið? Hún heldur svolítið á læmi hinn eða því. Ok, við þurfum svo mikið að kíkja á þetta eftir, sko. Hvað er nú? Já. Ég veit að þetta sýna ykkur það. Við sjáum þannig að hún heldur í heldur í sama glæði. Þetta er basically eins og við verðum svona, tættu í það með mér. Skilur svona. Cheers! En svo sáum við ekki endan. Svo skrýtur, þetta hlýtur bara í þetta. Nei, kannski ekki. Ég veit ekki, kannski bara klift. Við erum fyrir að tekka þessu eftir, sko. Og láta ekki að vita. Vá, þú getur líka alveg bara þóst taka skotið, skiljur, það verður að halda í Kim. Já, eða bara hella eplisáða og nýta eitthvað. Þetta make any sense. Er þetta ekki bara eitthvað vandræðalegt óvart skot eða eitthvað? Nei. Það er sko, við vitum, vasklasa, við vitum það, það eru svo calculated að það er svo sjaldan sem er eitthvað óvart.
Nei, ég gerði ég stundum er alveg óvart. Já, stundum við þetta. Ekki oft. Þetta er svo skrítið. Ég er sjokki, ég tók ekki eftir þess að hann. Það er spurning. Ætli Courtney Seprego. Hvað er þetta gömul? Hún er 40 og nefn elst. Kemur 30, hann er heldur í 42 eða ekki eitthvað. Interesting. En svo voru við líka pælum ást um daginn með Kylie. Kylie setti í story, mynd af sushi. Já. Hún var bara sushi. Vegetarian. Ekki trátt. Það var bara svona avocado og gúrku sushi. Er hún græmjönd við þetta? Nei. Að þú veist? Já, þessi hún er oft sýnt, þú veist, hún er bara bacon, eða svona alls konar sko. Já, mac and cheese og eitthvað. En gæti verið að hún sé svo líka bara að taka svona veggie kúl, skilur við. Gæti vel verið. En það er taka oft hannig. Hún fór heldur ekki í ammælisferð Anastasi, sem hann drámferð. Kannski var hann busy, hversu hann gera eitthvað, það getur vel verið. Svo ammáls helgi er bestu vinkunni henni. It's just a theory. Svo gaman að vera að pæla í það er svo einhverju sem að við ekkert hver þú ert. Við erum að líka bara að gíska, við erum bara bulla, sko, en þú veist. Við erum gaman að pæla í því samsvælskenningar. Já, þetta er samsvælskenningar. Og Travis og Kylie er definitely back together, sko. Já, 100 pjö. Nýja myndi á Instagram. Já. Fá kjúpt þá. Sætust bara. Bestu. En líka bara þegar þau voru hann í rólinni eitthvað hoppa, ég var bara, já. Ég horfði að það eru svona þrjumundi sem ég bara, já. How cute are you? Bara finally. Oh, greens. Man, ég fór sko að gráta þau hætt svo. Þú kynum það ekki hvort. Já, ég fór að gráta þau bla. Hvað er no joke að þetta? No joke. No joke. Ég fór no joke að gráta sko. Ég bara, how can this be? Mamma, og Embla veginn besta bara eitthvað en svoandi. Hún er bara svoandi síðan Síðan eitt. Já, síðan eitt og klukkan er Þrjú. Hún er búin að fara út um allan bæs sko. Já. Hún er bara ennþá bara að tekja nap sko. Hún er alltaf mjög vönu sem röddu minna. Já. Það er bara her sleep medicine sko. Það er svo fyndi ef hún sé búin að vera með síðan day one. Það er svo skrýti. Það er ekki verið neitt þáttir tekin upp. Án hennar. Hægt auka henni heldur. Nei. Án hennar. Nei. Pældi því. Best okkar. Hún skýr mig, hún skýr hann á tebúði. Hún hefði heita. Oh my god, hún hefði heita tebúði. Já. Það kalla það tebúði. Ok. Já, þú veist. Embla leaf tea. Embla leaf tea. Og te. Sjúk sjúk. Cute as fuck. Vá hvað ég komið langt á leið og ekki þú. Ég veit að fjöxt maður munnreipa það. Já, ok. En veistu hvað ég kom að æði fyrir út af þér? Hva? Cranberry juice. Já. Birta, það var óleitt að kreifa hann að Birti og ég er alltaf núna að kreifa cranberry juice. Krakkar, 50% sota vatn. Nei, það er ekki þar. Ertu bara í hreinum? Ok, en ég, það er svona ógæslega gott. 50% sota vatn og 50% trunnbrösi. Það er líka svo klokka. Ég skil það ekki alveg og þú veist líka að drekka Euroshopper hérna trimbersan. Já, fyrst hann einhver. Hefur smakka alvöru trimbersa. Ertu að tala eins og frá? Ég veit ég hvað merki, hann er svona rauður. Búið já. Svona geðað beiskur. Það er gott. Það er mjög gott. Ég vil hafa hann svona beisk en ekki sætan. Já. Hinn Euroshopper, hann er alveg svona eins og hann er, já, hann er svo sætur. Hann er svona eins og bara svona þykni. Já, já. Já, líka inn í ískóp núna frá... Ég sá hann, hvað er það? Frá Costco. Þetta Costco? Já. Hann líka alveg setur, sko. Ég er að góður svona intomur eða. Já. Og líka sko, eða þetta er limestead, hefur þú pröfuð það? Nei, þetta er ekki. Ó, minn, það er annað gott. Veistu, ég verð að klaka og lifa aðeins að bráðna. Já, þessna finnst mér gott að blanda, svo það. Já, ég fætta það. En veistu, ég er bara alltaf bara með glas og... Eins og sem rauðvínum bara yfir cranberry juice. Já, ándjóks. Það er eitthvað weird cranberry. Svo gott. Þegar við vorum að hitta stelpunar að spila kvöld og þið voru kannski að fá okkur eitthvað vín. Við erum rólegt náttúrulega. Þá var ég bara með trunnbrasaða minn og sóta vatn og var bara megin málra cocktail. Svo gott sko. Ó, gríns, æði gott. I love it sko. Já, þannig ég mæli ógæslega mikið með því. Já, líka bara gott skilur. Við erum alltaf ekki bara að fá blöðurubólgu, ef við heldum þessu. Þetta er bara, þannig sé alveg, já, já, bara mjög góð fyrir hún. Ok, ég skal. Ó, þetta var geggja. Þetta var æðið gott. Ertu hægt? Heldur meir. Nei, ég er bara, ert þú hægt? Ég er að springa, sko. Já, ok.
Það var ekki mikið eftir. Var lítur sem þú þessu sig gang. Það var það er aldrei svona finnulegur sko. Já, ég skildi eftir eitthvað svona stóra kjól hjá Já. Oh, takk fyrir mig. Bara verið góð. Og takk fyrir að vera með okkur að borða. Já, takk fyrir að koma í okkar fyrsta makkvæðin. Basically, þetta var basically smetta tjátt líka. Já, þetta svona, já. Við kallum basically mukbang bara smetta tjátt. Já. Hvað þú að skýra þetta? Mukbang smetta tjátt. Já, hvað þekki það? Þetta svona bæði. Þetta blandað báði. Þetta blandað báði. Já. En næst ætlum við að gera þetta með sushi. Og kannski bara svona alls konar típur. Við erum fara að gera bara, þú veist, ó, þetta mami og... Ó, best. Svona alls konar kartöflur sem helgi. Og það fara að fá okkur af sushi sósjálega eitthvað. Jó, það best. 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 En já, bara takk fyrir að horfa. Takk fyrir að með okkur. Við ætlum að... Fara beint að horfa á reunion, keeping up. Það það sem við fyrir að gera núna. Já, bara geggjaði dag. Já, ógeðslega góð dagur. Við stelpulegast þetta í heimi. Já. Og svo ætlum við, svo erum við að koma aftur, bara eftir... Við erum að smá, sko. Eftir smá. Stay fucking tuned. Og svo líka með stóra tilkynningar eftir smá. Já. Og svo erum við að fara að horfa á Love Island saman. Oh my god, hvað verður það sem þér? Það var svo skemmtilegt sumar. Þetta var svo skemmtilegt sumar. Herra, love you guys. Love you. Bye. Ég hugsa þetta með að hún var með um klíðin, ég var bara, damn it!